negati ya baria babegete ense ya Kenya hasokwirukia bendera isko yense chinga kichama minyoko au gakorera buna haye bwerete ense ya Kenya hebiagwe binge nigo hakuboria serikali yabainyora na kubasira baria barenge bakominyoka bose bari baminyokerete ense ya Kenya chinga kichama ega nigasanga no murikito Vincent Monda na bono roboti ro ya senchera wikera ono nyamaweru uchira ongo musabira maya naende buna toko mwanya toranga twamanya so obo itongo oyo no mumyoki chimbero mukoro Charles Asati gakurwe ngora yaye gocha soyo bakamyokire komonya gusira esekia nyamaho niga kuinyora buna bachite nkumase chimbero cha Olympic ya Munich chinga kiche miaka ya 70 karete rire ande tangaine kare nyamao nyama kagenda noro ika ase 200 jere uyo gata tubona arengiro bati uko sangi akaruaga akamnyaka akanyoro oire nambe Asati no mwiboronya Kongo sub location Central Kitutu location Mangai County ya Nyamira naso ametaga ike class kia gatatu kurenda sengencho yobore mirobe bitoki na bwato katama somo na gochaka otore cha ime ya Kericho estate ya Tagabi na iranete naenda gaso skulu yoboroso ya itiboya nsemeyo ya Kericho chinga kiecho nalia chagete koegera kominyoka ekehewa gyo kominyoka nkemuri getobonya nyimbo bwa Kenya Army na konyorama egelio ime ya Nanyuki mkuru wabwa chagete kominyokerense ya Kenya chinse Jesco na gusungero ire kwebiewe binga mono 1968 niyo yarenge nsemo ya Olympic tukaminyoka bakanyana babwire cyonsi gakiye into achole twe ase elire ya 454 inje na yachageti nkanyara na babwire abantu bari tukamyaka ni nabarabos natanga ndiye getekia nego ndebosi nkanya mao sekia tuarenge inje nyamao na vitali pon uyolengo munandi ajitenera gasira na Daniel Rhodesia nere ise David Rhodesia 1970 tukaenda Commonwealth arenge Edinburgh Scotland nkamnyaka 400 nkabuga kanyore goli kamnyaka 200 nganyore bronze 1971 tukagenda chitua isiko cyo kumnyaka kanyora nganje ngoyo chibo ekero kuligiriye bya wasungete bwaye na bokwene kibona no mumyoki ya torenge wechimbero chegoro ekera korengania bono nenga kiyo nigagoteba bomyoki mbwa bwate bitoki buna bono abarende ngakiyo kende nkiarenge tuare ko korause tuairu una bono turatebe gusenko ebutwarenge muna beseiga kiratokonye onye ndiriye muna rero anga nanje ngwetogerinde ngomane nanyorete gintu giankonyete kurwense meye yemijeso kiniege sieke berende kanyora bese ndiri nkiracha Asati bwe myaka 53 bono nkorera ara magoro na bana bate ndo murwero kogoro gonsinyete pakanasi naje ojinya gitarigo tindo josenko kuwana ukare kurende nyasaye bie komonyene na kurendete egekora ngonya gotachande no korogubia nabwate ngana gochase bali bakorekana neke wagyo kominyoka njongo sabera abana babono nyendi lwagwanja bakoromokia asemicheso egekora kumnyoka mulimo yomo onyoroire ki milioni no mulimo itayoira chinsa igoira kitagika tari mukiboka ko basaba batware etabinero ni yengencho mono umwana ore ne discipline okomatebye gentu kwaro kunya kweta kando tago kora buyana michese omunyankongo yu nigagoteba serikali yabebire nonya bari kuminyoka bakurwanira serietali ya Kenya tigabone serikali yaito nareta igotoinyora aende manyenga o maana ntutwa mogetie bendera ya Kenya igoro agekogera una 72 kartu amyagete go ba argo charuka chinyomba bamacha gwata chi TV wantu mayo parengera linga ona zikaro nende tekora atorigire nara ya tatebi ngai kuono ngatione go tweba noko nakugo saba kwa kurwa serikali supportero kurwa serikali
anganga kokaturi nere to sabot kende ite to kogo Vincent Monda, Ensoko TV.